Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszna i łatwa w przygotowaniu tradycyjna karpatka z rewelacyjnym kremem budyniowym. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą mleko, cukier, budyń, masło, mąka, jajka, żółtka i cukier puder. Zaczynamy od przygotowania budyniu. Budyń gotujemy z 1 litra mleka. Do garnka wlewamy około 800 ml mleka i gotujemy. W tym czasie do około 200 ml zimnego mleka wsypujemy 3 budynie waniliowe. Mieszamy do rozpuszczenia proszku budyniowego. Dodajemy 2 żółtka i ponownie dokładnie mieszamy. Następnie do gorącego mleka wsypujemy około 3/4 szklanki cukru i mieszamy. A gdy mleko zacznie się już gotować, wlewamy rozpuszczony proszek budyniowy. Cały czas mieszając, gotujemy do zgęstnienia i zagotowania budyniu. Gotujemy przez chwilę, tyle ile przewiduje przepis na opakowaniu. Budyń należy odstawić do wystudzenia, ale powinien studzić się w temperaturze pokojowej. Aby budyń szybciej wystygł, można go przełożyć do dużego płaskiego naczynia. Gorący budyń przykrywamy folią spożywczą, aby nie wytworzył się kożuch. I odstawiamy do całkowitego wystudzenia. W tym czasie przygotowujemy ciasto parzone. Do garnka kładziemy około 150 g masła pokrojonego w kostkę, to jest około 3/4 kostki. Wlewamy 1,5 szklanki wody, wsypujemy również około 1/3 łyżeczki soli i całość podgrzewamy do rozpuszczenia masła i zagotowujemy. Następnie wsypujemy 1,5 szklanki mąki i wszystko razem bardzo intensywnie mieszamy do połączenia składników. Mieszając, staramy się dokładnie rozcierać ciasto, aby nie było grudek. I cały czas podgrzewamy na średnim ogniu. Gdy ciasto stanie się już jednolite, nie będzie grudek mąki i będzie lekko odchodzić od ścianek garnka, zdejmujemy z ognia. Ciasto odstawiamy do wystudzenia. Następnie do wystudzonej już masy stopniowo dodajemy po 1 jajku. Łącznie dodałam 6 jajek. I w trakcie miksowania należy pamiętać, aby co jakiś czas zebrać ciasto ze ścianek naczynia. Dodajemy ostatnie jajko i jeszcze miksujemy do uzyskania jednolitego i gładkiego ciasta.
Gotowe ciasto powinno być kremowe i jednolite. Ciasto dzielimy na dwie części. Ponieważ ciasto jest dosyć klejące, więc łyżką małymi porcjami wykładamy na dno formy wyłożonej papierem do pieczenia. Delikatnie rozsmarowujemy po całej powierzchni. Ciasta nie wygładzamy. Dodatkowo łopatką można jeszcze utworzyć nierówności. Ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni. Pieczemy około 25-30 minut, grzanie góra-dół. Druga półka od dołu. W trakcie pieczenia absolutnie nie otwieramy piekarnika. Każdy płat ciasta pieczemy oddzielnie. Upieczone ciasto wyjmujemy z blaszki i przekładamy na kratkę metalową, aby schło od spodu. Następnie przygotowujemy drugi płat ciasta w taki sam sposób jak poprzedni. Pieczemy około 25-30 minut w temperaturze 200 stopni Celsjusza. Upieczone ciasto wyjmujemy i również studzimy na kratce. A gdy budyń i płaty ciasta całkowicie wystygną, przygotowujemy krem. Do misy miksera kładziemy 300 g miękkiego masła, koniecznie o zawartości co najmniej 82% tłuszczu. Wsypujemy 1 lub 2 łyżki cukru pudru i ubijamy mikserem, aż masło stanie się puszyste. Do puszystego masła stopniowo dodajemy łyżka po łyżce wystudzony budyń. Budyń nie powinien studzić się w lodówce. Natomiast masło powinno być wyjęte z lodówki 2 godziny wcześniej, aby zmiękło. Budyń i masło powinny mieć tę samą pokojową temperaturę. Kremu zbyt długo nie miksujemy, tylko do momentu, gdy masa stanie się jednolita. Gotowy krem wykładamy na ciasto. I dokładnie rozsmarowujemy. Wyrównujemy powierzchnię i przykrywamy drugim blatem ciasta. Lekko dociskamy. Ciasto wstawiamy do lodówki na co najmniej 2 godziny, aby krem stężał. Gotową karpatkę posypujemy cukrem pudrem. Kroimy ostrym nożem i można podawać. Gorąco polecam. Jest to najlepsza karpatka, jaką jadłam. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!